Soy fua manuia. Sista ngalei. Sai mafuta mai. Ya sa mai. Sista sa mai wa. Kato wauria mai foi nei aso Feau. Sa mai nai le farfenga venga. Sista sa mai wa ele leila sa. Yoi foi tino Satauro. Oh yeah, kalau fai. Yeah. Manuiangan mengon ne yaso le lofo le li. Sa mai. Yeah. Sa mai sista le mangai et pese. Sa mai moleli. Amen ebi yeleli. Sa mai sista. Sista ngalei sa mai. Malor soy fuai. Langsung alfa fengai nga Feau. Saya manwiai langsung alfa fengai nga. O langsung foi ale fai mangelia. Ia po langsung foi ale fai aong ale ai mainu. Ia leli. Sa mai moleli ya. Ori leli lo malo silea. Soy fua manuia I la sunga fa venga nga mai. Ya sa mai moleli nei Satauro. Fa na wale tu ai fia. Ai le fa no. Wafani fa fita ole aston la fia siva mai. Se fua man via pasta Feau. Allora soy fua pasta mai ya. Tengo le morio le ava.
Luenga Sister Ngalea Ngalofa. Sa mai, ko fenga te mai moa mai ai sa mai. Sai lava la sunga fa fenga Feau. Tai mo le te ngala au matango fie nei tai au ya. Fai loai fo ile matango fie o le tua amene i ele li. Señor telefono vai nu pasta. Ia faafetai foi le ali o tatou auria mai nei aso fou le alofa ma le agalelei o le atua amene. Faasopo foi ai le soifua ma le ola ia o le viiga ae foi le atua. Ia tai tonu pasta na sa lava leile le malolonga i le aso anafi. A pasta Feau ma pasta Mike. Ia. Ua tau ona lua sa ma nei tai au e fai loa i lua fia i le ali ia. Ni ia le ali. Sa noanga pasta Feau ia mi ia le ali wa toi tu manu malo foi lo tato ali o Yesu Keriso amene ia wa tato manu malo ia io no lo tato ali o Yesu amene. Tai tonu ia na foi sa manu ia foi ile e aso maliu le whamanatuina o le aso maliu ia ma le toe tu man malo lo tatou ali o Yesu i nā foi i tu o le ke lope a pasta ia bi ia le atua o fai foi oi ma whamanianga o nai tu ia o le bi inga i foi le atua.
pasta ia mivi inga foi o le atua e whapenao na whamalosi ai o tātou wanganga i le tai au Feau o tātou malei fua mai fo i le alofa male anga lelei o le atua ia e au foi o na tātou whanongolongo i o na vi inga ia e whamausalina i foi o tātou wola whatuatua i a te ia Malor soifua ila sunga whawhianga inga tito whaftai lava whatasi mai whamaluia le tua i ngā ruenga o nei aso alo whātui la sunga whawhianga inga malwhatua pasta Feau Sifua maluia la sunga al whawhiangainga pasta tito Amene ieleli Soifua manuia Faltua la leleo Carafoe Baftai fatasi mai Tai mafuta mai Faltua la le Carafoe
tua e whamawalunga ino na mi inga. Ia whai Maria e lau sā lau sunga le whawhiangai ngā tito. Sa ole sa noanga tito whaftai lava. Toi tu manualo tato ali o Yesu Keriso amen e ia o tato o tangata manualo a iai ona o Yesu. Hi, Sister Garfoe. Vai tau ole samana tuina fo ole maliu lo tatu maliu Yesu ya ngalona toi tu man malo ya fo na tatu mana tunatu ene ino na toto fa pena na family ina
Whamangalo I tātou tangata sala. Ia whamaile tusi paia a le ai fo I se whamalingina le toto. I le ai se whamangalo ina o sala. Amene.
lava le on sa I malo fo I le whafonga mai fo I nei tai au I pespesenga whaleanganga I whapena fo I ona whamanuia I fo I o tātou anganga ona o vivi inga ia po o pese whaleanganga fo I ia e whapena fo I ona whamauanunga le vi inga o le atua nei aso Feau amene nei tai au ia tātou o I le atua si tātou talo ia tamaa whaftai la o fio o mātou whanongolongo fo I vivi inga o la o fio nei tai au ia tai tonu tamaa ia o iai le manui o la o fio lunga iai mātou la o whanau tamaa whaftai la o fio nei aso Feau whapopo mai aso mātou ola whaftai tamaa la o fio I la whamalolonga mana I mai o mātou tino whaftai tamaa le mana o luanganga pa ia o fio matai tolua ina I mātou whaftai tamaa la o fio le toto Iesu sau ina I mātou talo tamaa la o fio le mana o lau whaunga ina iai lunga iai mātou lau whanau mātou whaia fo nei whasoa tamaa o iai le manuia ma le alofa mai la o fio ia alofa lava tamaa ma whamanuia I mātou uma lava nei aso ina ia manuia lava mea uma tamaa ona Iesu amene ma amene ia o te whataro whatu fo nei aso Feau amene ia awai ele mawhai fo ia ona whangaloina le whatalofa si o tātou atunu o Samoa amene ia o lea o te whatalofa atuai I si o tātou atunu o Samoa I le nei aso Feau whatalofa atu fo I le au whaingaruenga pa ia le atua ia le au whaingaruenga totofi a le atua o whapena fo I ona whawharituru ia I le nei lalonangi I whata whaitau langa I fia ona o le tala inga o le tala lelei I lo tātua li o Iesu Keriso amene ia o te whatalofa atu ia la leo whaleanganga malava I lungo penga ta whailangi I sunga ia whaifi au mo la tau whalitua ia o uso fo I matuanga ni pele I le alii o alo ma whanau o lo whapena au na la tau whasoa mai le awhianga pa ia le atua I le aso ma le aso o le vi inga I fo I le atua o te whatalo whatu le ainga o le whatuatua le tino Keriso ia o te whatalo whatu fo I le sunga whawhiangainga ia mai maluna whaletua ia Sara ia male no whaalo fo ia male e kale sia I manuewa ia o te whatalo whatu fo I woma paanga fo I nei por kalame o lo whafonga mai mai mo mai nei tai au Feau ia o te whatalo whatu ia tautou umalama I le suafa manualo o lo tātou alii o Iesu Keriso amene ia ai morsila fia fo e tātou au mai moa le ainga whatuatua le tino Keriso ia o le tātou au nanga fo le nei o le Feau Satauro ia o lo whapena fo I ona lalo le baba ainga a le sunga ia Mike Bretta ia o le sunga fo ia Mike Bretta o ia o le whatonu fo I o le nei ia la leo whaleanganga I New Zealand ia o le vi inga I fo I le atua amene ia a nei tai au ia fo I on tātou hoi I le awhianga pa ia le atua amene ia po le afo se
se upo whapena fo i ona finangalo tamai au wina mai whamau lunga inona vi inga ia ai whai fo i matai ala ia i tātou ile neia sa fo ile tātou savalinga amen ia o te au mai ai le tusina mo Petero tai langa ia sunga whawhenga inga mai o le tusi mua Petero o le mata upu mua amene o le whaftai le atua o na o mea ua fua ina mai ia no nofo ma le amio atua o le whai upu e lua tolu o le lua lima ia i whataua mo tātou amene ua whanau fōwina o tōu e le o le fua e pala a o le fua e le pala lava o le awhionga le atua lea ua ola ma ua tū mau e o le whaavavau a wā o tangata umalava e tūsaia ma le mutia o le matangofia uma foi o tangata e pei o le funga o le vao e mangu le mutia e to ulu foi ona funga a o le awhionga le alii e tū mau lea e whaavavau lava o le awhionga foi lea ua fola ni lātu i a te o tōna toi avatua e whamanino le finangalo le atua amen ina i whapenau na ngoto i o tau loto lona feta lai mai ua whanau fōwina o tōu e le o le fua e pala a o le fua e le pala lava o le awhionga le atua lea ua ola ma ua tūmau e o le whaamavau a wā o tangata umalava i tusaia ma le mutia o le matangofia uma foi o tangata e pei o le funga o le vao e mangu le mutia e to ulu foi o na funga a o le awhionga le alii e tū mau lea e whaavavau o le awhionga foi lea ua fola ina atu i a te o tōna amen ua whanau fōwina i tātou amene o lea o tustusinga ala apostolo Petero amene e au mai fo i whamalosi ai lo tātou wola whaleanganga lea la ua whetau i fo i mo i tātou i le vaitau nei o le soifuanga amene ua whanau fōwina i tātou e le o le fua e pala a o le fua e le pala lava ua whanau fōwina i tātou o tātou i tutonu o le ainga o le atua amen o tātou i lalo o le whaamalu o le ainga pa ia o le atua amen ia te aula ia malou whaitau watu fo i le tustusinga a le apostolo amene e matango fie o le tustusinga ona ua whetaui malo tātou taimi amene ua whanau fōwina i tātou wā o tātou sa tātou leilo loa amene sa tātou iai o tātou tuanai o mawai ai o toi whanau fōwina o tātou tangata ona o le upu a le atua amen o whanau fōwina la tātou e le tau na tātou toi ola i o tātou o langa tuai amen ia te tau ia i tātou tangata whaolaina o na fua mai ni fua e le pala lava o a fua e tau na fua mai e tātou e te tau na fua mai o tātou tangata whaolaina fua o le anganga pa ia amen o le alofa o le oli o le whamahoni
o le ono sa'i, o fua ia e te tau na fua mai i le tangata ua whafowina lona o langa. Amen, o fua ia i le pala. Ai pei foi ona o fai tau atu, wa e sila fia foi tato, o fua o la au, e pala, wa apa ui i lunga o le ele, e pala. Ai o tātou tangata Kirisiano, tangata whaolaina, e tatau na fua mai a tātou, fua e le pala. O fua ia o le anganga pa ia. Amen. Ia maua e tātou le loto alofa, o le ono sa'i, o le filemu, o le oli, o le whatuatua. Amen. O le angalilei, o fua o mai e tatau na to tongo mai le tangata whatuatua, ma le tangata tari tonu le li. Amen. Peila na whai mai le yoane mo whai upos se furu tō, mai au i la tō, e le o le toto na whana wai, e le o le mana o foi o le tino, e le o le loto le tangata, a o le atua lama. Amen. O le finangalo le o le atua i le tangata. Amen. Ina uia fua mai i lona o langa o fua i le pala. Amen. Pe foi lana fai mai le tuse ia kopo. O lona finangalo na whana wai tātou le upumoni. Ina ia fai tātou ma whapolopolo o ana lava mea na fai. Amen. O lona finangalo na whana wai tātou le upumoni. Ina ia fai tātou ma whapolopolo o ana lava mea na fai. Amen. O le finangalo le nao o le atua ia i tātou. Ina ia finangalo tama, ina ia tātou wola, ia fua mai o tātou wolanga, ni fua le lei, mo le vi inga o le atua. Amen. Fai mai le fai upo e luas fufa, a wā o tangata umalawa, e tusa ia ma le motia, o le matanga o fia umafoi o tangata, e pei o le funga o le vau. E mangu le motia, e to ulu foi o na funga. Amen. Ya. O tātou, a wā o tangata umalawa, e tusa ia ma le motia. E o wha, o tangata. O tātou e tusa ma le motia, o le matanga o fia umafoi o tangata, e pei o le funga o le vau. Amen. Fai mai lea o le perfeta o Isaia. Fast food. Fai upo e ono mai fitu. Ua fai mai le leo ina alanga ia. O na fai atu lea o ia. Sea ea se upo o te alanga ina. O tangata uma o le motia i la tau. Malo la tau le lei uma. E tusa lea ma le funga o le vao. E mangu le motia. E to ulu le funga. A wā o le mānawa o le alii, wāngi mai ai e moni o le motia lava le nu. Amen. Fai upa lua suma lima, a o le awhionga le alii e tū maulea e whaapawau lava. O le awhionga fo i lea o whona ina atu i ate o tōna. E mangu le mutia, e to uru le funga, a o le awhionga lo tātou atua, e tū maulea e whaapawau. E whapena fo i le soifuanga fo i ma le tātou o langa, ma le tātou o langa fo i lea tātou te ola ma soifuanga. Amen. E tātou te mou atu fo i manela no langi, pe ua o mai fo i le bala au o le atua i lo tau soifua mo so mātou wola vai. Ia,
e mawai mea uma au le afionga pa ia le atua e tū mau i o le whaamawau. Amen. O le upu le atua e tū mau. O le mele awa ia i tātou tangata Kirisiano o na tātou tūtū mau le atua marona finangalo. Tātou tūtū mau na whaola tanga. Taria Yesu Kiristo i whai mari i mawhaola. Yo tātou nganga. O na tātou maua leo manuia o le atua. Amen. Le aingo le atua, le tino Kiristo, le au paia, o e fo e mai moa ma whaafonga ma nei tai au. Talia le whaaratanga. Tu mau whaaratanga. O le ai tu mau se o ngā taanga i whaulainga. O le upo le atua i moni mwhamau. E ei taimi o tātou e tātou te le whamau ni. I le moni fōru tātou o le atua. Ona i ei taimi tātou te au tatā ai maa. Tātou whalum tatā fōi. Ai whaafitai le anga le leima le alofa le atua. Nā te le tūla fō ina o na tangata. Tātou te whaafitai e le whaolatanga. Na saunia le atua. E ala le maliti ngaro nalo pele o Yesu ro tātou li. Taula lo whatuatua ia Yesu Kiristo. Malinga luenga mai e ana fia whaia i lungo le Satauro. Tātou sābavali ma le atua, tātou wō ma le atua, whamasani ma le atua. Manu te leina ne yaso, i le alofa ma le anga le leino le atua. Tama, wai ule whaasoa la whanau. Whaafitai tamai la upu au mai fo iawa o ina i o mātou tangata whatau wha. Tama atu maula o fiolovi inga i whaamamau. Tō mau pēl mātou whātawa. Whamanuia mai ta māla o fio i mātou o manamani nei yaso. Ia manuia mea uma mātou te whaia ta mā ona Yesu. Amen and amen. Ia. Wai ule le whāsoa. Ai whāftai. O te whāta alo whātu i se o uso pele au le leile o kema. Malor saifua Sister Kema. Ia po lau sunga fo ia le head girl. O le ai mainu. Oi talo fai. Patalo fatu i se uso pele la le leile le faletua o Florence Nanai Faftai. Malor soifua faletua. Ia wai soi ali kema e kisila fia o oyor head girl. Ia ai whaftai atu i le sunga i whawhiangainga ia mai whatasi mai, whaftai le sunga i whawhiangainga ia Feau whatasi mai, ia whaftai atu fo i le usola lele ia angalile ia ngā lofa whatasi mai, whaftai fo i le uso ia kema whatasi mai, whaftai fo i le whalitua la lele ia Florence Nanai whatasi mai, ia whaftai fo i sunga i whawhiangainga ia Tito whatasi mai. O le head girl man whao sala. Whaftai fo i le whalitua la lele ia Karafoe whatasi mai. Ia. Ai o te le i alu ese fo i malitato por kalame nei tai au. Ia whaftai lava i sunga i whawhiangainga mō lātou whalitua. Ia o foi mati a kono mō lātou whalitua. Ia
o so pele matuanga ni pele ile ali o alo whanau o e foi na mai mo mai ma whafonga mai ia o te whaftai atu mai le ta ele o lo loto o te whaftai ma mo mori atu le anganga o le whaftai tele ua maualunga le vi inga o le atua le nei tai au ona o loto whaatasi mai whaftai o ia kalo whai tai lava sista kema ia manuia lava le lo waluatu i le whamati ngā sao le sao noanga flo het keo ke mai het poe ia tito a vi ia le ali kalo whai ia pasta mai ia mal het keo ia kema ia ma whawhiangainga ia Feau walesi ia o tātou fo ia tātou whailoa i fo i le ai mainu a whamolmole lau sunga pasta mai ia sen mai fo i le porkalama ia tātou fia i fo nei a ouli ia manu te leina nei aso i le alofa maleanga le lei o le atua soifua